Komisaun Nasionál Eleisaun identifika partidu polítiku balun la iha sede partidu iha munisípiu sira. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente CNE, José Agostinho Belo, ba jornalista sira sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, hafoin halo audiénsia ho Komisaun B kona-ba lei partidu polítiku nian. Daudaun ne'e CNE hala'o hela vizita ba partidu polítiku sira, no identifika partidu balun la iha sede partidu iha munisípiu, sira aluga fatin de'it, maibé la iha dokumentu komprovativu, no balun mós utiliza de'it ema nia uma. No CNE hanesan órgaun ne'ebé fiskaliza no supervizaun, rekomenda ba partidu polítiku sira atu utiliza subvensaun ho di'ak no efetivu. No CNE hanesan órgaun ne'ebé halo fiskalizasaun no supervizaun, rekomenda ba partidu polítiku sira atu utiliza subvensaun ho di'ak no efetivu. Distribuisaun orsamentu la'ós de'it iha nasionál, maibé mós munisípiu sira, liuliu ba postu sira, hodi bele prepara sede ho kondisaun ne'ebé di'ak atu partisipa iha eleisaun munisipál. I tanba ne'e mak agora daudaun CNE halo hela vizita ba partidu polítiku sira, la'ós hotu-hotu la iha, mas balu iha hela. Mas balu aluga, mas la iha dokumentu ne'ebé komprovativu. Segundu, dala ruma balu utiliza de'it uma, depois ami fila tiha, uma ne'e ema seluk nian, ne'e. Ne'e buat sira-ne'e hotu iha prosesu, mas lei ne'e kuandu aprova ona, i órgaun, CNE hanesan órgaun fiskalizasaun, supervizaun, ami hato'o nafatin para utiliza subvensaun ba di'ak, efetivu i distribuisaun osan la'ós de'it iha nasionál, mas ba munisípiu sira, liuliu iha postu sira, atu nune'e para bele prepara sede ho di'ak, sai kondisoens ida atu bele partisipa eleisaun munisipál. Partidu iha sede, buat ne'e hanesan foin mak iha munisípiu tolu, entaun ita bele haree dehan iha Lospalos, partidu CNRT iha rasik sede própriu, iha rai sira. Partidu balu utiliza hela estadu, balu la iha, por ezemplu, partidu KHUNTO la iha sede ne'ebá. Iha Manatuto, partidu Fretilin, partidu CNRT, sira mós la iha sede. Provizóriu momentu sira utiliza hela fatin ba. Hanesan atu dehan katak foin maka rua ka tolu, sira vizita hotu, sira hatene dehan sira ne'ebé mak iha, ne'ebé mak la iha. Mas normalmente ida-ne'e importante, tanba lei mós rekere, i di'ak liu sira haree para estabelese mós sede, se hanesan kritériu ida, oinsá para justifika dehan partidu ne'e permanente, partidu la'ós halo ba eleisaun de'it, mas partidu ne'e karáter ida permanente para atu simu nia militante, ema seluk, oinsá para organiza iha sede ne'e nian. Bainhira lei partidu polítiku ne'e aprova ona, sei iha sansaun ka regra ruma ba partidu polítiku ne'ebé la iha sede iha munisípiu, liuliu iha postu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.